Tunin avela Impact TV Kuki Channel chipin thei talk show banjom thei a i um tah jiuvin, chung Pathen kahin thangvah in ahi. Keima min chu ahile Lunboi Khongsai, chule tunia guest a i kou u, guest a i nei u, Nu Manu Vaiphei, gospel singer, ama tunia hi kihoulimpina phat chomcha i nei diu ahin, hijeh chun khongai sot lou helin kihoulimna chu ana pan tau hite o. Ale he o, nangma na chanchin thu, na family background, na min, hoilai a na hung pen ham, na date of birth ho chu na neokhat nahin seipeh o, mipi het thei dingin. Kei kahile Manu Vaiphei kahin, chuteng le kanu le kapa Lenhao Vaiphei, kanu ahile Nengboi Vaiphei, unao sagi kahiuva, numei pathum kahiuva, pasal pali, ken kachate thum kanei, numei ni le pasal khat. Tuhin Leimakhong a ka um e. Tua hi Leimakhong a na um na. Ahile ka upa hi um nalai ham, ahile ipi ti ham? Ti, ana um talou. Ama hi 2016 a alei hinkho ala bei tai. Oh. Ama hi, ahile, ipi natong dan ham, ahilou ahile, ipi ti, ahile hinkho bei dan ham? Ama hi damlou jeh a, sepai ahi mo, Indian Army. Damlou jeh a alei hinkho eibeisan ta. Ahile, question chu aban na chal tin na. Pathen lasah hi itih vel a hin nahung kipat ham nangma hi? Hichu igen ahile, Pathen lasak hi vah gel le hen kaneo lai a pat kakipat ahi. Kum bangzat vel kahi dia o, kum 7, kum 8 ti ho vel a khun, kanu le pa hi khosunga secretary, chairman, kochom upa ala hiuva, ala pang pek u khu kahung het thei a pat sa uva hin. Kaneo lai a chun, kanu le kapa hin, bang he, khompi vel a, conference vel a, chena ho le eipui vel vel sek u, kei hi lasak kathanom mama jing a, chutah le, amau hin competition solo ho khu mo, hiti ho khu um tah le, solo hi mun tina khompi umna chun eidinsak sek u. Eidinsak u tale, bang he nidang a, Lartin, Champi on len lai khu. Tua khun competition kajao sek le, first kamu pek sek ahi chu. Lartin i lai chu khatcha le kachoh kha ngailou. First kahung mu, mun tina eipui u, kanu le kapan, jigol a chun lasak le kahung lunglut pek a tuchan ahile lasak lunglut in. La hi kalungthim anop louna a um ahile le, la hi kangai ahi tah le, kalungthim chu einopsak sek. Kipa um e le. Ahile, tuchan a hi, la ijat vel nahin semdoh a, ahilou le, nahin khumdoh ta? La hi 20 lam hita ven ti. Album a 20 lam, 20 lam hi, hita ti. Album a kisemdoh hi mo. Ahinla shooting kibol nailou le um, studio a kikhum a kichai nailou le um. Chutah le, bang he, ala jouse chu kisa jou vek chutah le, studio chena ding le vat nalai. Akisemsa hi, bang he, album a kisemdoh hi atam behseh naipoi. Kapau Memorial kha hi jeng a mo. Hi kha Vaiphei la hi, a second na ahin Thadou la, Pa Ginmang Khongsai. Ama hin atam jopi eisempeh. Kipa um e. Ale, singer hijongle na, mi lasah a hin jong kingainom hin na. Ahinla, nang lasah lah a chu, nangin na ngainom pen khat um ve to na. Oh, oh. Hichu chu ipi la ham, nan sei thei dia? Hichu le ka ngainom pen tile, amasapen a chun tu kachate a, kapau hung bei pet a mo. Kachate laigil a leipeh chengse hi o Pathen ti, keima man kakijih pen khu. Adang ho chule ahoipoi katina hilouvin. Keima vah kisem ahi jeh chu kalungngai tah jeh a chun, keiman kavah kijih, kavah kisem ahi jeh a chun, hichu kadoi e. Ale, chuchu chomcha khat, verse khat toh chorus khat nahin sah thei dia na. Mipi hon jong angainom ding tahsan um in na. Hichun tuhin Nu Mano Vaiphei in la ana sem, ama mama ana kisem chu ahin sah ding chu ana ngai u hite. O Lalpa ka kipakna pen la hi, ka mona le ka hinna nangma bou. Khovel a hin nang umlou hile chun, ka hin thao le suak tapon nang. Laigil a ga leipia, chengse hi Pathen, nangma lungset takin ei letkolpi in, ka kipakna pen leipiak te hi, nangma a hung kingam kahi. Mihem hina jal a hi thanopna, hobbies kiti ho hi kinei ahin na. Hobbies jong hi khat seh seh hung thei lou ahin na. Tamtah hung kinei thei ahin, hia chu. Ipi pen hi na hobbies ham, nangma hobbies ho hi neokhat nei seipeh o. Kei a hile lasak ahi. Lasak ka thanom pen e. Kichep lang ho la ipi dang umlou na? Kichep lang ho ahile volleyball ho lam chu ka thanom tho e. Volleyball na kichep jong ka mu kha in na. Them jong na them in, na lim jong na tahsan jong tun volleyball chu themkhat akikhai ho dinga chu na, chance um phat phat nahi. Na hinkhoa hi na gentheina pen le na kipana pen nahin seipeh o. Kipa um e, amasan hun pha le phat pha eipetu chung Pathen chu pah in um kit hen la. Hichu ahile, vah gen dinga chun, mihem khat ihin, Pathen chu ikipana pen ahin, ahinla a second a chun mihem akihi jeh a chun mo. Tuhin nupi ahung kihi tan, cha le kinei tan, ahinla, ilungthim hun sin la phat sin in, ahung gimna pen chu bang ham tile, mihem khat tu kagen ma bang gol a chun, Pathen chu eimau a dinga umsa ahitan, apanina ahile, Pathen in eipeh laigil ga chengse aumnai akhohpoi ahinla, ilungthim natna pen chu ji kinei a, pasal kinei a, ipasal umlou hi mo. Pathen in ipasal umlou, ipasal in alei hinkho eibeisan te hi kangaito le hi na kasa pen e. Kipak ni aum ahile, da ni ahung um ahi tak le, bang ahi, ilungthim a chun iloipa, ipasal hile vah kigeldoh sek mo. Insung kim a kium le nom intin, ichate exam bang school a ahung pass it ahile le, apa kinga ipasal umlou lam chu ala kihe ngai talou. O, nang boi tabang hi la pass it ahile, o, la pa king le phone a vah gen a mo. Ti adam lai ahin lai gol kha kigel sek ahi chu. Ahinla hi kha, ivah kipakna kha, exam ahung pass uva ahile, apa king vah gen de kha ilunggel kha hung touch ta, chutak le, ahinla, ala bei lam kha ala kihelou. Ti tabang hi um ta, ilungthim chu ana mama jing sek kasa e. Ele kipa um in na, na lainatna pen le na kipana pen ho chu share nahin bol te. Hicho chu mihem a dinga chu langbei kiti jong chu thil nomlou pen khat in kagel in na. Hichun kahin lainatpi in. Ahile. Chutak le ken neokhat vah gen kit leng. Kagen kha kagen jou nai pu mo. Ilungthim chu ana sek hi, ahinla. Eiho a dingin Pathen chu thamonna ahitan, ahinla, leiya kaloipa chu kei kithamonna ahin mo. Ahin kagen nom pen khat chu ahile, Pathen in tila kipatsa, mihemte hi pen ni nikho asem a, chutak le thina nikho asem kit a. Pathen in pen nikho asem a, thi nikho asem a. Pathen hin ala semlou, thi nikho hi ala semlou hitale, kei vang chu kalungnat ding dan hi, kitom in katin, bang in katin, thilse le kibol mai thei mo. ti ho hi kagel tak le, haksa kasa sek hi. Ahinla Pathen in thi nikho le, pen nikho le, eila sempeh jeh ahi chun Pathen keng, akhoh poi ti, Pathen in ala sem tah jeh chun lungdam kipehna kanei jou thei. La hong chu in sa tan na. Ahile, na la sah ho hi, tuchan gei album nahin bol ho hi, themkhat masang lai chet ma chu audio seh seh na kingai hin na, cassette na na kingai hin. Ana kipei pei a, bolkang po ahilou le pencil po, pen po na kipei hin. Ahivanga tua chu, audio seh seh ibol jong le thei talou, video hin bol ngai tan na, video ti bol tha tei tei ding ahin. Hijeh a chu, hiche hi pa hi nangin na changa, na kibol ham ahilou le sponsor na nei ham, ipi ti na kibol ham? Sponsor ho chu kanei lou. Keiman la lama kalung alut jeh a chu ti ho chu kanei poi. Keiman kakibol e. Oh, na nei. Chutah le cassette, album kisem ho khu le sum mi tampi hun alam khat a, aumdan chu sum vak doina jeh a le mi tampi le um tho in a, ahinla mo. Keima lunggel dan a chu vang, kalunglut tah jeh a chu kabol hi, sum le pai muna dingin le, ti ho chu kagel poi. Kipa um e. Nu Manu a kona imudoh khat chu ahile, Pathen lasah lunglut ahi a, Pathen ngailu, ahilou le Pathen ngailu tah a lasa khat ahina jal a chu, sum le pai gelkhoh lou, mi bang khat hi, ipi ti ham iti ahile, sum le pai ngailut jeh lou le, sum le pai asuhmang jeh sanga tamjo themkhat le mu ding deni jeh a mi sa jong um mei thei hin, mihem hina chu. Na, hijeh a chu ama hin chu chu hilouvin, Pathen lasahna mong, Pathen vahchoina mong mong a ama lama itia hi, ama lama hung kison to ahi ti chu ama kona imudoh hin, hichun ama chung kipa thu isei uvin ahi. Ahile tuhin, Nu Manu Vaiphei, video clip, ana bol, album ana bolsa ho video clip, chomcha ana ve u hite tu. Themmona bei i Pakai chu cross chunga chun amite lhatdoh din, thi chan geijin tuna nungin. Kaselam koi kamil thei poi o, kajan mang hem tin kagel sek hi. Genthei hinkho cheng si a, lomlou khul sin na chan jing hi. Lalpa kahinna voptu Pathen, khovel kajin nau gam ahin chu. O Lalpa kakipana pen la hi, kamuna le kahinna nangma bou. O ngai um Pathen lim bang be. Jerusalem khopi a chun thamong tah in kada in hoija kona eipanpi hung ham ti, keiman thinglhang lam kaven, van le leiset sempa. Kangai ji o, insung kim lai mi, kong ki Tu chun video clip ina vechai tauvin, aban question ho ana che tau hite. Ale he o. Question na bal na chal hitin na. Tulai a hi mi tampin jong asei. Ahilou le, ken jong ka neo lai jep ma, ka hung gollhang til lai a, na. Kei jong lasa mi khat, ahilou le, lasa thanom khat kana hi in na. Pathen la kisa le akhoh poi, love song kisa jong le akhoh poi, mixing a kiche jong le akhoh poi ti chu, ken jong kana gel khat ahi na. Ahile, hoitah a Pathen thusei ho na vet na hile, love song toh Pathen la chu kitoh thei lou ahi na. Love song ihi teng ahile, ti sei dam, leiset mihem a eiho kivahchoina na. Ahi. Hia chu min hitia sei ho hi, hiche hi akhoh poi, la chu la ahi na. Chua hin Pathen thu toh kikalna um poi ti ho hi nangin ipi ti na gel a, neokhat nahin seipeh o. Kipa um e. Ti ho chu hile, ken le nang gel bangin kala gel thou in mo. Bang jeh ham. Ni mi kon khat chun, bang ahi, gospel la ala sa ho khun. Amasa love song ala sa ho khun. Pathen la ahung sah kit ahile. Aman le love song ala sa tu ho Pathen ahung pengthah hita na e, gospel la ahung sa pan tai ti le um e. Ahile, kipa ga um e. Ahile, kei lunggel dan a chun, ken ka ngaito dan a chun, hihi mihem khat ahi, kihi jeh a hin. Bang ahi, la hile thu ahi, thu hile la ahi mo. Ahinla kei lunggel in, ken love song kiti ho hi. Love song chu bang ahi, gospel la chu ma. Akikhetna chu um nana. Ahinla love song ahi tah le, houin sunga, bikin sunga kisa thei lou ahi kati. Gospel la ahile, hoilai mun tina kisa thei mo. Hichu vang chu akikakna, akikhekna chu um nai. Ahinla, mihem te a dinga, ken khoh kasa poi ti, kati theina chu, lungngai ni, thi ni, man ni, lunggim ni aum jeh a chun love song hi um thei ahi. Tule i vak lunghel ni bang le, love song hi jeng chet lou le le, la leng long ati ve. Ti ho khu i vak ngai le, kingai nom mama jing a chu. Ahinla, setna chu kimang dik lou mo. Mihem a kihi jeh a chun, lunghel ni um mo. La khu le ahal lampang um intin mo, achuh thet lampang um intin, angui lampang um kit chu mo. Tabang khun, bang he, i lung hi avak hal ni la chuh thet khu vak kingai nom a chu. Ahinla, i lung agim ni, i lunglen ni, i hung nei ahi tak le, love song ho khu vak kingai nom sek ahi chu. Bang de setna lam hilou. Ahivang chun min, apha lam a i kilak ahile love song kiti ho hile mo. Pha jing hintin, ase lam i lak ahile, se jeng thei ahi. Kei vang chu akikhekna behseh kahe poi. Kipa um in na. Nang gel dan a chu, akikhetna um behseh poi na. Ahinla, asahna ding dol dol la i sah ahile chun, macha setna um poi ti chu, nang gel dan hin na. Ipi le kipa um in, nangin jong na lunggel na ngaidan ho chu nan sei tan. Ahile, nang na lasa hi Pu Ginmang Khongsai in jong ta, tamjo nana sempeh nati na. Ama na tamjo asem. Ahile, ama na sem ho khat hi nan sah thei ding ham? A title min chu ipi ti? Hinoi Leiset o. Hinoi leiset na hin kipana chamkim lou, lungmonna chamkim lou hin leiya. Setthim noiya lengin kahinkho lam vaijin, Pakai kom ilhun teng le nop ta ding. Van khopi nom ilhun teng iti a nop ta dem, kelngoi nou lim non la. Chimlou va kisa jing ding, i Pakai vachoi la sa jing ding. Tonsotna. Kipa um in na. Chu i pan sang thim hon in ahin la. Nangin jong ka gel khel lam pen nahin jouvin na, kipa um in. Ale he o tun, i kihoulimna jong ana sot jep tan na. Hichun tun, phat chomkhat break ana la hite o. Ale tun mipite ho, Nu Manu Vaiphei toh kihoulimna chu, tuhin break chomcha khat ana la u te. Khuihi a kon hung kisemdoh donthei jouse hi khuiju thengsel a kon kisem ahi. Khuihi, taste the heart of Manipur. Ele tun, break chu akichai tan, kihoulimna chu ana pan pei kit ngal u hite. Ele he o, tua hi, nang gospel singer khat nahi in na, hijongle, en jong mi ngaisang khat um ding hin na. Footballer ho, nang footballer ho, achan khompi ho, ngaisang khat um kit hin na. Hiche banga chu nangin jong, eiho, Kuki nam sunga dinga hi, gospel singer ho lah a hi, koi hi na ngaisang pen ham, numei ham, pasal ham, ti chu neo khat in seipeh o. Toi mo. Tu le tu dinmun a dinga, Lamneilhing khu them kasa pen e, ka ngaisang pen e. Lamneilhing. Lamneilhing na. Haokip khu. Lamneilhing Haokip na. Kipa me. Ele ama lasa ho hiche pen khu na ngainom ham? Jesun eikouna aw kana ja en ti khu. Jesun eikouna aw kana ja. Jesun eikouna aw kana ja en ti khu. Ama jong hi, ana phau ten hin na. Tu jong hin, alasa ho hi chul nai pon na. Ken jong them kasa in. Ahile, pasal ho lah a hi, koi hi, them pen in, nang them nasah pen nam? Pasal ho lah mo. Bang se ta min cha. John Guite khu them kasa e, ka ngainom e. John Guite khu na. A aw khu ka ngainom. Aw khu na. Ama hi jat chom jep chu na. Jat chom jep chu. Ga kithing dil dil khat min ten na. Thing det det. Kol la ho, Hindustani ho, ka sa le kilom tho he ma na. Them he ma. Ala thah khat hong kana ngai ma them. Ahinla, amaho sangin, nang them kan sa na. Ale, na he o. Kihoulimna jong chu achaina lam chu i mano hitin na. Ahinla tua hi kan doh nom khat hi. Ka upa hi ahung bei jou nunga hi na hinkho, ahahsat di dan ho jong chu, kihe jongle chun na. Nang athuh nahin, nang kala he chu koima umlou ding hin na. Hia chu ahahsat dan ho chu neokhat nahin sei thei dem? Ahahsat dan iti le, mihem khat akihi jeh chun, iloipa, ipasal umlou chu mo. Ahahsa mama jingin, dan a kha le kagen ta. Pathen hi ana umlou hile, ala umlou hile, kilungna intin, bang ahe, ilungthim ne, anop lou ni tamtah kinei thei ahi mo. Pathen hi ala um jeh a chun, Pathen a kingam khat kahi jeh a chun, ala kingam lou hi kit leng. Kanop nop bol ing katin, kanop nop gen katin. Bang ahe, kium mai thei mo. Pathen ala um tah jeh a hin, lungngaina bang jat kanei ahile le, Pathen kagel doh tah hile, kalungmong kit sek hi. Ahinla, Tulai khovel a dinga chun, kei hi pasal umlou, iji thi tohkha kahi tah jeh a chun mo. Kei hin bangkim chu, ken le katoh khak masanga chu bangma kahepoi. Kahung toh khak tah jeh a hin thil bangkim chu igel toh abang tapon mo. I pasal umlou ahi jeh a chun, example vah gen leng. I in mai ta kei chun kalungthim anatna jeh a meithai lungthim, ji umlou lungthim chu ken kahet tah jeh a kahung gen thei ahi o. Bang ahi, ji umlou hinkho chu ahile, ahahsat dan dan chu, eile khangdong chakhat nalai kihi, khangdong hihen lang, tekse hihen lang, mihem kiti hi, apasal ahung umlou phot phot ahile, mi lunggel dan hi, mi jousen Pathen, Pathen ati nauva chu. Min le, kamasanga kei eihepi, eilungset te khan, kei eimu tah lungset la um e mo, hitabang hiti khati, hoitah in um mo, ti eivah tilkhou sek mo. Ahinla, avainung le bang ti he, gen le gen phanom lou mo. Ti, gen ning taleng katoh khak hi jeh a chu. Engsetna lam ngen ngen hi kachang a. Hi hahsa kasa mama jing a. Ahinla kei hin kalungthim a kakithamon na sek chu hile. O, akhoh poi. Amaho hi, kei lunggel a chun kachang a kakihou sek in. Angol ahiu. Ken le katoh khak masanga chu bangmacha kala hepon. Ahin tu katoh kha ta khen. Amahon le ahung toh khak phat tau le. Hena na mo. Gyan ata diu tai. Ahet chen ding u tai. O, tabang hi iji umlou ho, ahi lungthim hi, tabang hi hi na mo, ti ahung het chen tau le. Ahet niu chu, ye ni chu hita na. Ahinla, amaho hi kaloi le kapai hihen lang, ku hihen lang. Kei eidou te le mo. Chutah le, eigen phanom lou ho le, engset, khanset nan eibol ho hi. Ahinla, amaho hin, aji, apasal teu toh, hoitah kihou thei um u hen lang. Chutah le, insung nom in um u hen lang, ti hi kahung doisah e amaho a dingin. Amaho chun, aji thi, ji thi ti chu atoh khak nailou hi jeh a chun, amaho hin, bang ahi, mi thamon leu le, bang ahi, mi thamon theilou ahiu. Ahinla, mihem kiti chu, ihung toh khak phat ahi tah le, thil jouse hi kihe hi mo. Jeh a le chun, ken kahung gen nom pen chu ahile, ahahsat dan chu, i pasal umlou chu. Ahahsa mama jing ahi. Van le lei kikhel jing ahi. I gel gu le le bangmacha umlou ahi. Tu chu, umdan kha chu gel tanu, tapu chu, i in mai a, gari hung kikham ta le, kapa te, ka u, ka nao hita hen lang, hung kholai leng bang um jing le le, aumdan khat chu kati ahi e. Min, mi lungthim se ho kon khat chun mo, tulai hi koima chan thil pha gel lou a chu. Ahinla Pathen jal a ahinla, mi ho, loi le pai te thangsetna jal a khun ahivang, keima hi kakitilkhouna kachang a. Tabang thangsetna hi eibol lou hileu vang chu, kei hi kitilkhou thei pong kati hi kagen nom e. Bang he mi engset kachang a, ahi Pathen loupina hi mo, Pathen keng kipah thu kagen kit a. Chutah le, amahon ahung toh khak tah le hena nau tin kakithamon na hin tin, jichan chu hi kagen nom. Kipa um e. Nangho chu, mi thupoimo sei lou le thukhoh sei a mi in a hung a hijongle. Pasal hi khat le nangho dinga chu, ti sei da mi vet dinga chu leng jeng tabang na. A in a ku ahi ta thil khat um chu um e. Umdan chu, ei kihung jong le boi thei dan a um chu. Nangho hin khum ana hah di dan chu kati hin na. Ti khat chu hin, kei jong kei them mama in, ipi le, kipa um in, aban, chal kit le hen na. Ahile, chi album nana sem ho hi, video ho hi, kon nana kap masat pen pi ham? Amasapen a hin ka pau memorial ka bol u kha hi le mo. Lamgin Doungel. Lamgin Dimngel. Ama khun ana bol e. A second na hin ahile nangma ma na hitan mo. Lunboi Khongsai. Ka nao mama la hin. Ei chun, mo a. Tuin aban le, i bol be di, shooting i bol be di, um nalai i chai nai lou. I bol hin, i bol chai kei di hin na. Kikhum ho, i bol chai kei di hin. Ahinla, Pu Lamgin jong chu amang chu them hin na. Akipan masa loi hi. Ama hi, iti kibol lou na mo hi, kipha lou hi tan na. Ma kiho loi chu, i kinai ji uva chu ga akam hin. Achu, achu. Ahile, na music ho hi atamjo hi koi in nahin bolsah a? Music hi amasa penpen a hi tu S Haopu. S Haopu na. Kipgen pa. Ama khu them mama in na. Numei ho hin, adih dih numei ho hin aha jut uvin. Tile hin ajeh chu, athip lou le kon ajut lou ding hin na, athem chu min ajut jeng hin. Them ahi jeng in ama khu. Mi o sem dan ho khu na, them chu ama jong khu. Hijeh chun ama chunga hung sung kipa thu isei in na. Nang jong ama jal a chu na la ho hi. Mi bang khat hi them lheh jongle, studio galut phat le na. Man thei lou editing kibolpeh phat le upai umlou khat jong mi um e. Ahinla. Ti chu hilou a na. Normal tah hoi tah a ngai thei dinga nahin bolpeh thei a chu ama chung kipa thu isei in na. Ahile, tua hi, na la ho khat hi hin san lang na. Hiche, na ken na la ho lah a na ngainom chu khat bouseh umlou ding ahin na. Hijeh chun nangma na lhendoh ho lah a chu khat chu hin sah bet na. Tin le aban ana chal kit te o. Chu hile ka pau. Ji la hi kasak masangin vak gen ta leng mo. Sei ta, sei ta, sei. Lhungdim in, aloipa ala phuh khumna khu. Lenna gam le kidang soh tai ti khu. Kala ngai sek ahi chu lam. Kala ngai sek le. Ahile, vak gel ding a chun, bang he kei la alak hile, ti mai thei mo. Aman le, Nu Miriam le, aumna mun a, nopmo la sak in lang, studio khatvei, i kitokna le khatvei, kala gen khat a nang okai kala in, na tun kala i, ti le kala gen khak ahin, nang le, nopmo la sak in lang, nang chung le kipa thu ka gen in, Ji la hi, ama la khu toh, ken le ka hung jik ahile mo, hung kitha kha dai ta chu. Jik a chun, mi la kila tabang a um ding ahi tak jik a chun, songwriter khu, ama a khu. Nu Marim kati ka koi hit, ka koi ta chu. Ahivang akai chu kei kikai ta. Atun khu mo. Neo khat chu ama a toh kibang hiu hiu ti ding dan ahi. Len, kei lama chun, lenna gam le akidang soh tai mo. Ti khu, ka pau a dinga, kala ji gai. Le. Asot ta kibaihat lou ata et mai di ta. Lenna gam le akidang soh tai. Boina nitin in ei vom jing e. Mitlhi long a ka lai hi la. Bang thei lou khul sin na chan jing hi. Insung kim a i len lai ni, lungin alang jing hi o. Houki thei la nahi tapon, na van choi le na ang koi hi, mil ni a um na dem. Kipa um in, na la sang chu na them mama in na. Na thu sut ho jong chu agil mama in, ngainom mama jing in. Tua hiche guitar hi Israel a um Eliezer Baite in sponsor hin bol hin. Hiche hi artist kikou jouse, lasa ho jouse hi ahung phat le che kimang ji hin. Hichun ama chunga kipa thu sangtah in isei uvin ahi. Ahile ho. I kihoulimna hon chu achaina hisah ta hitin, tuhin question khat hin dong kating na, aban phat le achaina lam chu mano ta hite o. Ahile, tua hin he, tua lasa til ho, ahung khangdoh ding ho na, ho hi, chapang ho tile hen na, nangho loi sanga neo jo ho, ahung kipan ho, Pathen lasa alunglut ho hi, itobang tilkhouna nanei nom am, ahilouleh step iti lah leu, lasa a khangtou diu ham, ahilouleh iti bol henlang hile, Pathen lasa hi hung popular thei ding ham ti pa chu neokhat, naote ho na ga kihilna thei dingin hin sei o. Hichu hile kipa um a, Pathen kinga masan kipa thu kagen masa. Chutah le, chapang jillai ahung khangtou ho a dinga kagen nop chu ahile, vah gen ing katin, kei le kaneo lai a pat kanu le kapan thi ho chan kaphak ahi, lasak eila jil til u ahi jeh a chun. Mihem hi vai nung a le, ilet nung a le, lasak them ka, lasa thei ka iti, vai nung ihung kipat le le ibol thei, kibol thei deh lou ahi. Ahinla, lasak minthang khat nahi na ding un chun Pathen choihoina lasak nom jing ding u le kahe, ahinla nanghon le la neo lai a pat sauvin Pathen kinga kipa thu gen un lang, kijil pumin la neo lai a pat sauva chun hung kijil tou pek leu chun nangho le success dil ahiu ti chu kahung gen nom e. Kipa umin. Ajo chun achaina ding kati in na. Tuhin angahna dingin, oh. Angahna ding question khat ga dong leng. Ahile, shooting ibol ji lai uva chu, tile hen na. Ka Pu Lamgin toh na bol hin, kei toh jong ibol hin na. Cha chu, na genthei dan ho ahilou ahile, iti sei ding ham, nop nasahna dan ho chu, themkhat, neocha khat, brief tah in tile, sao behseh louvin na, neokhat in sei o. Amasa penpen a album ibol a khun kithanom mama jing. Kithanom mama jing, ihung kichai ahile le kithanom mama jing, ahinla bang he, hun le phat hi chom sek talon tin mo. Kithanom sek ahi chu. Ahinla akigim jing. Nidang a min, bang he Lamneilhing toh bang, Thengnu toh bang, ala sa ko album toh ko, amaho hi afel o, hiti khati, afel o hi lam, hijat jat pi album ahung bol doh, ihung kiti sek a chu mo. Ele ihung bol pet le kha, kate nobin na kiti chu. Ahaksat dan dan chu. Amasa penpen ivah kichai a, shooting ivah bol khu apha maimai, ni le thum hung jop kit ding vang chu haksa bong mong. Che, che, ha. Di, nisa noiya in bol khun na. Nisa noiya hi kit. Nisan ihung ha kho ahile, kingui kit mo. Kigilkel kit, kichao kit. Nisan imai hung ha kho le, imai vom kit. Mai le haksa tam. Keiho haksat chu alam khat a bangma cha le ahi kit tapon. Tu nangho a dinga, cameraman ho a dinga mo. Haksa dingin a kati chu. Mi mun tina la doi lum le ding ho kavah gel tang le. I haksatnau gentheinau chu kithakhat in. Anopna khat le um, ahaksatna khat le aum e kati nom. Ahi chu, anop chu, chipet tah ho keiho chu nom jep ding hin na. Ano chun nisa se le gu chu le shooting achi lou chun nathoh diu ahi jing hin na. Hia chu nisa se kem ti ong le nathoh kem ti diu ahi jing hin chu chu aha na hin. Keiho a dinga vang chu ahile, akap pet le khun macha kihe behseh lou hin na. Hung kichai phat le khun, ti sei dam, thakhat na hung kilal ji chu. Gari hung toudoh phat le khun, hung kilal ji. Chi bou khun. Kei hina vang chu kei adang ho iti dam kei pon na. Camera kap hi kakap pet le khu kihe ji le kangah ngah le kei hung kalal ji. Kangoi deh jin. Ahile, ajo chun, achaina hin. Ahile, tua jo ngahna hin. Tuhin, ajona mong mong in. Question khat hin kakoi be le hen na. Ahile, tua hi la ho hi sah jom be be ding nati ham, ahilou ahile, ipi ti nakigel ham ti chu neokhat hin seipeh o. Kipa um e. La lampang ahile, la lampang hi kaneo lai pat sa nu le pan eila jil tilna ahin, chutah le kei le lasak lunglut khat kahi jeh a chun. Mi gol in midang bangin min thak tak tak lou leng le mo. Kathanopna lampang ahi, ahinla la hi, nu le pa te kiang le kagen sek a. Tu keiu a dinga le apa len, anu len, kei a ding ka unu ka upa mo. Amau kiang khu le kagen sek a. Thutah le ahin totna deu danin le kagen sek a. Pathen choihoi la hi, pate khun le hiti gen sek u, nidang a chu. Leiung thudot pen chu kahung gen dona dinga chu kagen ahi. Hijeh a chun, Boi, La chate phate ki-etkol in nang la sak sak hile bol da jing tan eiti sek mo. Kei chun la sak lunglut kahi jeh a chun, la sak lei la lunglut sak u, ka neo lai la lei la jil sak u, lei la sak sak u, mun tin a khompi tin cheng a lei pu competition son tin cheng a lei pan sak u tu chu, tu chu la chate ki-etkol tan bang ding a lei ti hom. Kei chun ka chate chu enkol ding mong kahi. Pathen min in ahinla la sak chu, nang le lei la kaihoi u ahi jeh a kha, kei le la lunglut khat ka hung hi tak jeh a chun, kei hi tek leng le, khangdong leng le, tek leng le ka tek chan la ka sak da hi. Ka ti ka nu le pa keng ka gen sek mo. Tegol tabang a chun kei ka u nu ka u pa, ka chate a ding a, a nu len, a pa len keng khu le ka gen sek a chu. Ka pa na chu di gen lai chun, kei vang ka nom poi. Adang dang hile ei gen un, ei kham un mo. La sak lam ahi le vang chu, a nu len, a pa len ten le, ei jada leu le, nanghon ei jada leu chun le, kukun ei jada, mi len, mi lal hung hen nang hung kham ing le kei chu. Kei chu kikham lou ding kahi. Bang jeh ham. Ka lungngai ni um ahi le le, la hi woofer ho hin ka vak tha in ka ngai le, ka lunggimna jouse la nom ka sak sek. La hin kithamun ka hi khen mo. Hi chu vang adang dang gen un ka phat louna mo. La ahin, pa len te ahin, a nu len te ahin, hin nang leu khen ei sutang thei pu lau. Ka ti a ka gen sek. Kipa mama jing na. Hi chu, minu khat na hi tan na, na chate jong lunga jong um ta ding tahsan um in na. Ahivang a chu, la sa hi na jui jui jing hin lai na, na sa sa jong Pathen vahchoina hi na ngah dih lou hi. Na sei nang kigel dan a vang chu ahile. Hai na hu um lai sin Pathen vahchoi nge ti la kho nang topic, hile chun kilom jing in na, kipa um in. Midang tampi vang chu ahile, GN nei a hile, la sa ha ngah jet jing na. Nungah sung sia la phat ta an sa na. Ahivang chu GN nei la tang chot jing khat um ve to. Ti jong chu mi, eiho Kuki society la hi kitam hin na. Ahin la chu chu hi lou ding hin. Ahin vang chun numei ho hi phat vang chu ha ai ta na. La tampi nungah lai banga chu i thei dam hi jong le neo khat beh chu na. Min ana nga la na, na ngaisang na pa chu nang in jong tua hi na chate nungah ta jong le ka ti. Chu jong le, na lang a bei vanga nang in jang khai the na na Pathen ngailutna jal a ta pan na la chu khan pa chu mama jing in na. Midang tampi gel lou banga nang in pan na la jin. Ipi hile, tu hin i kihoulim jong sot tan na he o. A chaina mong mong in, a khum kha na in, na. Phat chu ana nei hitin. Ipi hile, chilai a, Impact TV Kuki Channel chipin thei talk show a nangma jong na. Na kikouna chunga, gelkhohna nei tah le, jana nei tah le, ngailutna nei tah a, ka kouna chung uva na hin pe jin, na chunga kipa thu kan seivin. Pachatna lentah ka nei un, nang jong Pathen in phattheina boh in tin na. Maban a na insung, na family, ipi na bolnau na tohna thamna jouse Pathen in umpi jing tauhen ti chu kipa thu, na koma kan sei hin na. Chu maban a chun keiho Impact TV Kuki Channel chipin thei talk show in, bolpeh thei ding dang imacha ka nei pouvin. Ahinla gift neo khat hi ka nei uvin na. Tadi ti chin a bol masang chu ken le thil khat va gen kit ka tin. Chute choi le chu le ho pui mo. Ka hung gen jou le la bol ding mong ken le kipa thu ka gen nom in. Amasan, dan a kha, abul lam a kha gen ding ei ta. I hung kihou pat ahile, i hung kihoulim nop tak jeh a chun, a chai lam le le gen thei hi ka ti ka la koi ahi mo. Kipa um mama, Pathen in hun pha le phat pha eipe, damna le hiselna eipe, jeh tak mun a eipui tung a ka kipak mama hi, Pathen kiang kipak thu ka hung gen a, a second na ahile, Golhang Khailun, chutak le nangma, Lunboi ka naopa, chutak le, Kuki Impact TV chipin thei talk show te kiang le kipak thu ka gen in ka kipak e. Kipa um e. Hiche hi Khuihi Industry te, hiche hi, guest a kikou ni sih le na. Talk show ahilou ahile discussion, talk show i nei ni sih u le hin tia hi amaho hin. Hiche, sponsor in bolpeh jiuvin na. Hijeh chun keihon, ngailutna jal a, as a token of love a na, hiche ka bol thei sun u le, ka nei kham kham uva hiche ka hin peh u hi. Oh, oh. Nei san peh u. Kipa um e. Kipa um in. Kipa um in. Chutah le, hiche, memento jong hin na. Chipin thei talk show kinei phat le hiche hi, nahet jing na dinga. Guest a kikou hon ahet na jing na chu memento khat kisem hin. Hiche hi neo khat hin sim lha leng na, nahet thei na. Presented by Pu Khailun Khongsai, producer Impact TV Kuki Channel na. Abana chu memento sponsored by Pu Major L Paulinthang Khongsai and family, K Vengnom, Mantripukhri, Imphal, Manipur. Chu chu hin na. Che Pu na Major L Paulinthang Khongsai and family amaho chunga kipa thu sei uvin na. Che amahon sponsor eibolpeh u hin. Hia chu nangin chong hin eisanpeh kit uvin lang. Chu koi le chu. Nang jong kipa thu nasei nom ahile na. Khuihite industry ho chung hihen lang ahilou le memento sponsor in bol ho chunga kipa thu nasei nom ahi jongle neo khat kipa thu nan sei thei hi. Kipa um e. Pathen in tobang phat pha eipeh kit jeh in, chutah le Khuihi industry te mo. Amaho chungin le kipa thu kahung gen in, chutah le Chipinthei Talk Show, memento. Sponsor. Amaho le sponsor ahung bol jeh un, kipana thu amaho keng le avel in kakipana thu kahung gen e. Kipa um in na. Ahile, tuni ikihoulimna chu hichan chu ana ngai hitin na. Tuni Nu Manu Vaiphei toh ikihoulimnau chu mihem hina jal in seikhel, bolkhel, tohkhel jong thil tampi um ding hin, keima host kahin bolna a jong kahinkhoa dinga apatna ahin. Hia chu kabolkhel tamtah um ding, kaseikhel tamtah um ding ahin, ka expression hoilouna, ka thuchang lhai hoilouna ahilou ahile, ipi ipi chu hoilou jouse chu eikihet them ding uvin, mipi ave ho jouse koma taona kahin nei in, chule tuni ikihoulimnau hi hichan hin ana ngau hitin. Imuntina Impact TV Kuki Channel, Chipinthei Talk Show ana ve jouse nabonchauvin mangpha.